Mua I tapui le tapo tupo. Ma o whapoi le li a whalopsa o tupu nai malai o le vavau. Ma wale fio Yesu I le sakala meta o lo nā lofa. O fio lo tātou tamaa Akiepikopo. Lana Afioga Akiepikopo Mosese Vitolio tui. Fio lau Afioga le sui Akiepikopo tātou puleanga. Lau Afioga patele la whaere te vanga. Fio lau Afioga le Chancellor. Pai o lau o Taulaga pule o mtanga aluenga. Fai whiau langolango. Ai ale pule o itu ainga. Ia mai tu ainga umaro ngā rue o tātou puleanga. Lo mātou leo I tu o vai ngafa, e whai mawhonga o lana Afioga. E whātārofa, ma whāwhailoa I atu ai. I le pa ia mawalunga o lo tātou puleanga, mai lava I maunga te tele sa I o I tu pulanga talavou, ma whanau. Leo o tātou ainga whasina whai I le nei tau o fiafi, I loto wafio mai, ma tala mai a au. Afio mai a whionga I tia kono, mo tau whartua, su mai lau whai ngā luenga mo tau whartua. Afio mai lau no whavoto, I ali whelela e whapia foi I tamaita I sā. Le tātou kolisi te losia I momoa, sunga I ali a o mo lātou whartua, whapia foi tama whanau o tātou puleanga, o lo tau mawhai mo to whinga o Taulaga. Afio mai le pa ia mawalunga o le tātou puleanga. Mai matanga aluenga SS. Whaftai lo tau afio mai matala au mai. E lango I le so. Ma tātou patpatia whatasi le nei Taulaga whaftai. Ona o le au o Taulaga. I le whafaunga o lo mātou to whinga. Whapea fo I le walauina o Afioga I aliti a kono. Whapea fo I le whafaunga o lo tātou walauina o I tātou o le nuu o le atua. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi e mama. Tātou talo I le nei Taulaga Paia. Ia vea o se Taulaga e tumu I manuia, ma whaamunianga. Ina ia whapena o na lele ai, le ngongo masiana I. Tātou tufi tau whao, manuia o le atua I le nei tau fiafi. Manuia le alo whaiva o lau Afioga I le tamaa le puleanga. Le langolango sua le uso o Taulaga. Whapea fo I le tatalo a le nuu o le atua. Greetings and warm welcome to each and every one of us, especially to our non-Samoan speakers who are here with us. We are gathered here tonight to celebrate the love and mercy of our Lord Jesus Christ to the Archdiocese of Suau'u Chrism. And I'm standing on behalf of His Grace, the Council of Priests, to welcome you all in this Cathedral of Immaculate Conception. We are gathered to bless the oils for sacraments and to support the priest in their vocation and their calling, and to pray for God's blessing among us and each one of us. Without further ado, I welcome you all and have a blessed celebration this evening. Half-time. Tātou tūtū lai ma le whāloalo tele lava. Mua I aina mua. Mua I aina mua. Mua I aina mua.
lafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga paia. Ia whātasi i le alima outou. O mai a tātou mua ia mua o, i le upu ma le Eucharistia. Nei taulanga whapatoa, le Faapaiaga o le Suau'u. A wā le ola whāsā kalameta, o se o tātou puleanga. Whāwhaunga, o le os taulanga ma le tia kono, ai meise o e maa, e vai malima, mo le tua malana tala lelei. Tātou whaia fia le nei taulanga paia. Ai mua i malai, o na tātou to ele ma whāto ese. Whai atu lo tātou matai, whāpaia o e mau, whamangalo o e mau, ni o tātou vaivainga whale tangata, ia vea malawa i tātou o suli o ana sākala meta paia. O te tau i le tua e ona le mana uma. Ia alofa mai a te tātou le atua e ona le mana uma, pa mangalo tātou mai a tātou wangasala, ma Taitai tātou i le ola e whaavavau.
Maina e whauina le mano le nganga pa ia lo walo e totasi. Le mesia ma le ali o le fofoanga. We foa ia e mātou le tofinga. O lona Faapaiaga i ngā ruenga whao si taulanga. Pe soa en mai ina avea mori mau whamaoni. Ina ia mātou vai malima mō la ua fio. I le ngō ke liso i tangata uma. O la mātou o le ngalea. O nau ke liso lo mātou ali. The first reading, a reading from the book of the prophet Isaiah. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me. He has sent me to bring glad tidings to the lowly, to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and release to the prisoners, to announce a year of favor from the Lord and a day of vindication by our God, to comfort all who mourn, to place on those who mourn in Zion a diadem instead of ashes, to give them oil of gladness in place of mourning, a glorious mantle instead of a listless spirit,
You yourselves shall be named priests of the Lord. Ministers of our God shall you be called. I will give them their recompense faithfully. A lasting covenant I will make with them. Their descendants shall be renowned among the nations, and their offspring among the peoples. All who see them shall acknowledge them as a race the Lord has blessed. The word of the Lord. Thanks be to God. Te maua mai le tusi o le whaalinga, I lona mata mua mua, a mata le whaitau le whai upo e 5, se whaangata mai I le walu. O le matua, na ia whaiafo I tātou manu o whātupu, o si taulanga I lona atua malona tama. O le alofa ma le manuia ma ia Yesu Keriso, o le moli mau whaamaoni, o le ulu matua o e uoti, ma le pule I tupu o le lalulangi. O le walofa mai I a te tātou, na ia lavea mai fo I a te tātou, I a tātou wangasala, I lona lava toto. Na ia whaia fo I tātou manu whātupu, o si taulanga I lona atua malona tama. Ia ia te ia le vi inga ma le pule whaavau lava. Amene. Whaauta o loo afio mai o ia mau, e loa atu foi o ia e mata o tangata uma. A toa mai ua tuia o ia, e tau whaitangi tu I foi I tu a inga uma o le lalulangi ona o ia. E moni, amene. O au le a lefa ma le omeka. Ua feta lai mai ai le alii le atua o lo soifua na soifua foi. O le afio mai e ona le malosi umalava. O le upu aleli. That's why outside.
Ola fulanga o le tala nei mai le vangalia paia Luka. Luka lo na mata upe fa, fola mai le fa upe sfulu maleono, fa wau le lua sfulu maritasi. Ua yo lunga le angango le li, a wa ua ia fa umai ia te au. Ua ofo ia ia i Nasareta, na tupu ayo ia, o na urfale lea o ia i le sunako i le asusa. O lana maasani lea, ua tu i lunga fo i e faitau. Ua tuina mai a te ia le tusi a le perfeto i Isaia. O na fafola lea ia o le tusi, o na mauai lea o le mea ua tusi aile nei upu. Ua iau lunga lea nganga o lea lii. A wā ua na wha umai i a te au. E fola le tala le lei i e maa titiva. Ua wina mai au e i e whamalolo i e loto momomo. E tā lai le salotonga i le tāwheanga. Ma ia pupula mata o e tau aso. E tu sa loto i e ua whasa wa ina, e tā lai le tau sanga e finangalo mali e mai ai le li. Ua tā aia ia le tusi o na tua tuai lea i le au auna. Ua nofo i lalo o na pula toa mai lea i a te ia o mata o tangata uma i le sunako. O na mata lea o na fetala i ato ia i a te i la tou. O le aso nei, ua tau nuu ai le nei tusi, o tou o whaalongolongo ai. O le tala le lei a le ali. Le leva aku le asesinga le nuncio sui or kupsa le kakou ule anga. Unfortunately e le keleng yaso pangwe ya sia sala fai or po kalame mo kwa pupu ua mala sa mala songofua ko fo ile asolua. Sa siasis i makanga we la sa wa umale Taulaga Paia marko ngai ka i ele kala manga ia le koi inga fai mai Mosese manga ia kele le puleanga o le manga ia le asa i ngofuanga umanga e ako la e fai le loku pe la kwa uma le loku kwa i maofa le whafkai fo le asale nga o ai e ako la e fai fongo uma loku e kau mai ai wawala a maka aku e le i afe uma e le mawhai nga afe uma i makanga luenga o olo e le asonga fua mako a makai mo ngike le pea si usenga maluakua ia kau i malo kau o lang kala fo ingang fai mai kongo le kaavale your dad says it's very okay langa ia sila lea ai ke ua uma le mafkanga ma la was kaulanga ma le un nofo voto ile ko fa mamao ma ko mai le po e momoli le nga lala i keile ngal fe e ki great
mai i lau whaalongo i saungoanga nga whai oile ka uaku i lea was kaulanga ma religious o lai maa ngaia mea lai kupu ai leo coordinate na ngaia whaalongolongo peiwa ese le maua ima i ai whamai o le synodality is already fully alive i kongo pule ai ka aku la was kaulanga ma religious o ngai connect langa ia whaalongolongo i mau le aso lenga whai o ao lai soi fua maola vai malima kako la koe whaak fua le kalanga whaila ngo i le asa manu nge ngau whangai le kala le kiki ngā onga ia kia ui sabai e whaakumu aku le ngō kinki o le umi ia kinki faua i sa le longa o le ngō kinki a mawai mawhakianga o ngā mauala i o le oli fia a mawai mawhakianga o ngā mauala i o le oli fia o whanganga le asaleang ke au ngei le palema. Ia kuukala i e lua le nuncio ma le ngor kinkiki le anga o ngai Don Bosco i Savai. O le aso le ngei ma le kaeao le ngei ma le afiafi le ngei. O le whaikaunga le evangelia ma le whaikaunga mua pe e kusi a mākou le awas kaulanga ma ki a kongo. Wa whau inga i kākou e le kua, le suau'u manongi, kākou oe ke whai melea, whaile melea. O le kākou kofinga, whaos kaulanga maraki a kongo, kākou ke oe whaile mele leilea, a kao whai upu o le whaikaunga mua, ma le evangelia amu ia kākou wa Faapaiaga ma whauinga e lea kua e whaile mea le lei ao kao whai uma upu o le evangelia ma le whaikaunga mua wa whau'u oe ma'u kākou ke vai malima mo le kua malanga kala le pe ale le ngapiko e mahangai anga mo kako o ai le ki a kongo o ai le oskaulanga wa whau inga e le kua wa filifilia e le kua kako ke o e vai malima mo le kua malanga kala le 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 moli maule nuncio o le singoki le lua o lua kasi e kau le lua o lua wha. Le whangau mai le upu le le synodality. Communion, le ai le se. Communion, togetherness, mission is already happening. Sa o le nuncio. Pawar me ya kako ese kako mau. Ha o le soifua kako. O le ola le singoki, le anganga o le singoki, le kākou puleanga, o le kākou lape, ka ke lo si ai tu ai, i mea ia kākou ke whai o me le lei. E le lei le ki a kongo, le lei le o skaulanga, a le mea kākou ke mwhai kau mwhai, ia koso whakasi le kākou piko la au. O ngā sao lola ia le ngore kengelea, o le ale whainga kā, o a mawhakianga. A mo i le kākou vai malima mo le kala lei, o ngā mawala i o le oli ma le fia. Wango fasili le kama le grandfather o le whakulua mangu o le mawa mi e whapele ngō lekeng. Mai o ka le levanga ma lepe le mako aina.
o ka ngaleva ile mfengo kalangoa ia uso ma ukua whaafinge o ngo ngei a mea o swafa makai o whangua a leu kasi nga kasi lor mako a inga ai whangau lor kinkiki lea o le pinge whaamau lea o koe o whakasi mako a inga e le kausu e se pinge whaamau o le kako puleanga a soifua le oskaulanga soifua le ki a kongo vai malima mo le kua malanga kala lei o le lava e mangia le kako wa o le so wa lausi la fia e whaafau wai whaafau o ngau kako nga Faapaiaga ma whauinga le kua e vai malima mo langa kala lei o le ar kako me fai e fai me le lei mo kangaka au loko kangaka le makanga luenga ai le fai ngofie e le fai ngofie le kako fai walo filima au le luinga a kako kikilo ngei kakalo le Faapaiaga Suau'u e le o Suau'u e ka ua bo leva ngau fai kau ngau kango ma le Faapalangi liliu Faasamoa o ngau ksau ele mangkusi le official Akiepikopo koe mai lo kusi mai fafo kango whaaliu le kapenga ele sau nginga loko aka whai kau o le maanga i o le men it's not about the oil le uma porcesioma it's about us e le ka ua le singoki le nga whail whakausanga le sawai upu i e kolu communion togetherness, mission. E ka ua le kako kofi. O le ose kaulanga ma le ki a kongo. Ai sea, o le mea lofa mai le kua. O le mea lofa. Faapaiaga whau. E vai malima mo le kala lei o le angava ngā ngea fiafi. O le Suau'u. O ngau kako e vai malima mo saka la meka le ola wha saka la meka o le puleanga. E whaafou I kausanga uma. A ko koe Suau'u koe whaafou mai le official Akiepikopo ai top up le Suau'u fou e Faapaiaga ngei. A wale ola sakala meka o le kako puleanga. E le whaingofie. E le whaingofie le kako ngaluanga. Ai whamai le ngor kinkiki. A mawai. E lukia I puava. Ai kako ke mapu I whangalele. E maua le oli fia e so solo I le puleanga. Kulo mākou ki a kongo ma. Ka woskaula. O le whaikaunga longa lua pei e alu I a kākou le lau kele o le kākou puleanga. Wha mai le upu o le whaikaunga longa lua. Ua I wha uma wha mai Yesu. Wha mai le kuskusinga. O au o le a lefa ma le omeka. Le a makanga le o ngā kongu ma le unga. Wa paia ma mamanu oe. Wa avaku e le kua. Le asor kako papi songa. Le kofi o skaulanga. Le kofi kupu ma le kofi perfeka. Whaikaunga le alonga lua. In other words, o kako o le tino ke liso. Ma maua mai le mana lea. Le kako papi songa. E ma whaifo leanga whai le upu lea. A wā a whape a makamea le kua o ngā kongu le kua e wha umea lo soifua mo lo wola. Ka kou foi e vai malima mo le kua malanga kala lei. E kukusa le lei. O le sesenga, o le anointing, o le wha uunga, o le Suau'u manongi, wa ave le oskaulanga ma le ki a kongo. Ai mai le kako papi ki songa le wha o ngai foi le Suau'u o le catechumenate ma le Chrism le wha mai le whai kaunga longa lua. We are all given and granted the free gifts mai le akua o i o le alefa ma le omeka o le a o e iai lau kau kupu, kau osi kaulanga ma le pelo wheka.
all of us. O le aso lama le afiafin ngai. Ka kou whaia le ngai Taulaga Paia, whaafou ngai o kākou o skaulanga. Ngai o kākou ki a kou. Ai whaafou foi kākou. Wa lofa mai le whaikaunga longlua. We are all been granted the gift of prophecy, kingship. Ui, la lesu. Prophet, kingship. La long kolua mali ke bang. Mai le mui mai mali. Ia. Ui. Elo mali ke bang ale kau kau mali ke bang ale le pikole. Mai lo ke le fesilia ku ke wo so la kai ka. Ia. Lava ke vala awa kula wo skaulanga ka ko kukula. Ala fa foule ka ko finga o skaulanga. Nei alala mai pe nga fai kwai. Man feo. Nei kuwa lava ukam. O uso pele le whailonga ino le aso, na whaina i e keliso, lo tātou oli le tofinga o staulanga. I le au apostolo. Whapea mai tātou. Pe ua o tau tautino mai e toe whaafou lau tautinonga, i lumo o lau tau epikopo, ma le nu o le tua. Po o tau tautino mai e whawau, lua maftanga whelata i maleli, o Yesu i e pei o ia, tu ua lo tangata, e wha mausali lau taitunonga, whai ai le wha uunga ma lo fia, ma le loto atoa, tu ina atu lo soifua au auna, ma le wha maoni le kalesia ke liso, ono lo walofa ia teia. Pe ua tautino mai a vea oe mau au na whamao ni o misterio le tua i le Eucharistia Paia. Ma isi au nanga Paia ia whapei ke liso le Taitai sili. Ma le leo mamoe le whatinonga le whamaoni o le tala inga o le whatutua ma le Afioga Paia le tua. Ia au na mo le whaolaina o le whatutua ma nganga o tangata ao le Mosese taui. E nua le tua mai se patu mo tātou i whaotapana. Lala mai lalo le uso. Tutulai e le au ti akono whamole man whaloalo. Le nei tu lai lumo tangata Paia o le tua. O e tā pene whaafou lau tau tinonga e vea oe, mau au nā ke liso i totono lana e kalesia, e ala atu le tofinga ti akono. Pe ua e tau tino mai e whaalatalata i a ke liso, o tau mawhai e whaapea o ia, o le na fio mai e au na atu. Ai le au na ina mai. Pe ua tau tino mai a vea oe ma ave fe awar ta la ile Afioga Paia le li. Ono ua tali toni upu o whātau ai e te ao i mea o e tali tonu ai ma e savali i au a ona.
Pe ua tau tino mai a veo e mau au na whamaoni. I misterio ale tua e te sosoani e te au na le Eucharistia, ma isi au nanga paia, ma lou loto atoa, ma lou anganga atoa. Pe ua tau tino mai e kua ngalu ue whatasi malau Akiepikopo, ta lai whamaoni le whingangalo le tua, e latu ngaluengo le while mu, ma ia sa ili whamau tinoa, e lo atangia le loko keliso, iau ngaluenga uma e whai. No le tua mai se pati mo tatu ki a kono. Ia tua le tua, te talo mo os taulanga, talo mo ti a kono i sanga lingi mai pere li, me alofa sili mo i la tau. Tau si la tau au na whātua tuaina, ma le wha mahoni i a keliso, le au na sili. Ina ia la tau taitaina o tau i a te ia, o le pongai, o le whaolatanga. Yo tau talo foi mala o tau Akiepikopo, e wha maoni le tofinga, tau aveina o na tiu te tau singo le ofisa o le puleanga. Ia tangia mela na tau tuo le whaatu saola, ma le moni a to keliso. O le os tau langa sili, le leo ma moe le lei, le whai a onga sili, le au ngai tangata uma. May the Lord keep us all in his charity and lead all of us, shepherds and flock, to eternal life. Tatou tutulai mo tatou tamsanga fala wetele. For the Holy Church of God, that she may be purified and strengthened by the Holy Spirit and shine forth as a sign of unity, holiness, and truth to all nations. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. O lo tātou te Faapaiaga, o lo tātou Akiepikopo Mosese Vitolio tui. Ia lātou taitaina le nuu a le atua ma le poto, loto tele ma le alofa. La tātou talo lea lie. For priests who this day renew their sacred promises, that they may be ever more closely conformed to Christ, the eternal high priest, faithful in prayer, generous in service, steadfast in suffering, and joyful in their ministry. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mo ti a kono ma le au faitofi o le kalesia. Yo lātou au auna ma le loto mawalalo, le wha maoni, ma ia folafola le tala le lei ma le alofa. O la tātou talo lea li ie. Lea li ie, Father. For vocations to the priesthood and consecrated life, that the Lord may raise up worthy and generous servants for his altar and his people. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mo le au whātua wa whauina i baptisonga ma le kofiri māsio. Ia lātou ola le ola Faapaiaina ma le whaamaoni, ma avea ma moli mau i Keriso i aso uma.
O la tātou talo lea lea li e. For the sick, the suffering, and those to be anointed, that through the sacred oils blessed this day, they may receive healing, strength, and the peace of Christ. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Mo tātou puleanga, ia fusia i le loto ngatasi, ma le whātua-tua, i le taitai ina o lo tātou Akiepikopo, pa whaafo-wina i le ngaluenga a le atua. O la tātou o lenga lea lea li. Lea li whaafo mai. Tu whaatasi ma le whautua talo tina paia, se o lofa le sina, e ala ngā lofa, o lo mātou ola, lo mātou whanga, ia lo mātou whanga, mo e se o lofa. Ala ngātu i atu e whātou, matana ta se ewa, mātou tu e se leno, e le neno o whana noa. E mātou whautua e whatama e te o tātou o lenga umalawa o ne o keliso, lo tātou wali i. Lalolangi, o le atua e paia, o le atua e au le malos, le tupu i au le mana, le pule ma me alofa o malava. Faapaiaga nei alofa o lau alofa tunoa, ma le mana o lau whaamangaloga, ke li soe o oe o lo mātou fo mai silisili, i lau alofa muti muti vale, whātu lai ma whaato toa i mātou. Faapaiaga nei suau'u, le nei suau'u ia vea, e maua e o tangata, le ato toanga le malosi, i le tino whapea le fili e mu le anganga. O le mato talo le ilou lava suafa, le tamā, le alo, ma le anganga paia.
lo mātou malamalama, lo mātou oli sanga, lo mātou manuia, whāwhau lo mātou mālosi lo walofa tūnoa. A vea mātou matangata, ma malu pa ia e fio ai le atua, o le anganga ia. Ke li soe lo mātou taitai, wana oe tōtasi, e maua lo mātou manu malo. Apa ia le nei suau'u, mo ou lava tangata, ina i ato ole malos, ma mata o loto. La mātou tatalo lea o no keliso lo mātou wali'i. Amen. Ko filimasio ma le au fai tofi. And so, Father, by the power of your love, make this mixture of oil and perfume a sign and source of your blessing. Pour out the gifts of your Holy Spirit on our brothers and sisters who will be anointed with it. Let the splendor of holiness shine forth on the world from every place and thing, signed with this oil. Lawat tu lawas taulanga si ifo tatu au. Ke li soe le mātou tupu le mātou os taulanga, lo mātou perfecta, le alo pa ia o le atua. I e whau au tangata i lau suau'u pa ia, Faapaiaga ma whaamalosi au i ai lātou. Le os taulanga sili o le langi, a wina mai no wanganga, e whailonga pa ia o le au pa ia, Faapaiaga le nei suau'u,
le leo ma moe le lei, o le leo ma moe filifilia, wa e whalia. Anganga pai ai, o ai mai le anganga o le oli, e pei ona oli ke liso e lo mātou wali I mamalu, whātulai mātou, mawina I mātou, e oe au na moni, ia tasi lava I mātou, ma ke liso. O le mātou o le ngalea, ono ke liso lo mātou wali. Wala au atu le tātou puleanga tātou tutula, o le tātou salufanga, Maria Immaculata, tātou pese, se pese a Maria, o le aso le tātou salufanga.
ai ngole atua i o tau talo ne e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le lia le atua, ia wha ma le mana o le nei taulanga i le vaivainga tuai, o le mātou nā tūlo al tangata. I e fōa mai a mātou le whāwhaunga fōu. Le awas taulanga, ti a kono, ai maise se o mātou puleanga. Ia maua se loto fōu, se loto le lei,
E ala le nei taulanga mātou te tepatas I le whaolatanga. O le mātou o le ngalea, o ne o keli solo mātou ali. Ia fatasi le ali I moto. Tato watua. Le tamau le tua soifua whawawe o le mano simulama. Mita mitanga whaia e mo mātou le whaftai ate oe. O loa nganga paia na whawina I lo walo e totas. Ma os taulanga sili o le whenga inga fōu, ma le whawawau. Na e fōfōina le malpoto, ma le alofa, ina ia whātau tū mawina, le nei tofinga tā ua le kalesia. We tu atu yake, atu e keliso le tamali anga, I tofinga os taulanga tautupu, ma tangata na filifilia e whai mona. Ono le alofa whale uso, wa e filifilia I lātou, e vai malima, I le whaenga o le suau'u ia I lātou. We whawhauina le nei taulanga, e lau lunga o lau ainga, le tali suanga Faapaiaga le tamae, wa ioe wa ta watu la mātou ngaluenga, o whailo mātou whawhaunga, e vai malima mo o e maletala lelei. Mafuanga ia mātou whatasi ma ngelo marka ngelo, au paia uma I le langi, au latou suina la latou pese whai tumau, o lauvi inga. Matuai paia lava o mea uma, na e whai e tau e vivi I lau o fio. O le ola e paia uma e mai lau o fio. E ala mai lo walo Iesu Keliso, lo mātou ali le ngaluenga le anganga paia. Wa lau tau sanga o e whamau popo se nuu mo oe, ina ia amata mai le me oso ai le la, e o le me ngoto ai. Ia molia le nei taulanga wa ato toa le lelei mo le mamalu o lo suafa o lea la le tamae wa mātou au mai le nei taulanga I ate oe. Mātou te ai o I atu ina I e whapaia lātou le mana o le anganga paia. Ina ia vea lātou mo I mātou o le tino ma le toto lo mātou walo o Iesu Keliso. Le pōna whalatai ia na tango ia le areto ma watu ia te oe le whawhtai ma le viinga.
tofi e ia le areto ma vatu ma tufa atu lona so ma le fape atu. Ina ftango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e fo ina atu mo o tau. No umalta suanga tangu ele to e batu ya te o ele whaftai malawin to watu le ipulo na so o male whape atu. I naftango fia iai o tau malava mawhainu iai o le ipule nei o lo toto. Toto le whenga inga whau male whavavau o le a whamalingina mo o tau matangata uma mo le whamangalo ina o angsala. Iau tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i atea. O le misteri o le fatu tua. Le tamae o mātou mana tunatu le maliuna talia e lo walo, o lo mātou whaolatanga, lona toe tū malu malona Afioga e le langi, ma lo mātou saungi ato e whailoa i a te ia, pe ato e whio mai, mātou te mori atu i a te oe, le nganga whaftai, le nei taulanga ola, ma le paia. Ia e whafonga alofa mai le molinga lau e kalesia. Ma ia e sila i mea whai taulanga. E ona le oti le ua toe whaleina mātou i a te oi. Fo wai mai ai mātou ua tali sua i lona tino ma lona toto. Ina ia whatumuina i mātou i lo wanganga pa ia. Ma ia vea mātou o le tino ma le anganga e tasi i Akiepikopo. Ia momoli atu e ia i mātou o se taulanga tu mau i lau whio. Ina ia mātou mau tofi whātasi ma le au pa ia. Whāpei o Maria le tina tāu pou o le atua. I Josefo pa ia le natane. Whāpei o apostolo le au mori mau. Ma le au pa ia uma, o e ua whautua tu mau i la ua whio mo i mātou. Le ali ia vea lea taulanga o la tātou le leinga, ma la o le file mū, ma le manuia o le lalulangi a toa.
e wha mausali le wha tōtua ma le alofa lo e ka le sia au mau i le nei o langa. E iai lau au auna tama pai o leo lo mātou Akiepikopo Mosese Vitolio tui le au Akiepikopo uma le tu ngasa a toa matangata uma mo toe fotaina mo la wafio e lo walu. Le tamae whaafonga alofa mai talosanga lo nuu wa poto ne yo luma o lo wanga le lei mo lo wanga alofa ia fusu si ai lau whana uma iso seitu o le nei o langa. Ke tali le leia i lo malo o mato uso matua whawhine wa mali liu whapefo i lato uma wa mwai ese mai le nei o langa a mafuta le lei ma lau fio. O lo mato wha foi ia mato oli e whawau se aso i le ilo tino lo malu ono keriso lo mato ali o le mai ai mea le lei uma. Le tamama mana e ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga maleanga ngā paia, o le vinga male malua toa i la wafio, i le whamau lava. Ia tātou talo ma le whalangolango le tama, le tatalo nā wau e keniso mo i tātou. Lawe ai mātou le alia mai leanga uma,
Maumaya mātou le file muio mātou aso. Ilo walofa muti muti vale. Whātau mātou me le ansala. Pui pui e mātou mai atu marunga uma. Au mātou whātantali atu ma le whāmo mo e fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Jesu Keriso. Keliso ne fai atu lo apostolo, o te tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane e sila sila ia mātou wansala. A le fatu tuo la ue kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le ue soifua i le whaavavau lava. Ia ia te o tautu mau le alofa o Keliso. Pauta ia Yesu Keriso, pauta ilena te veseanga sala le lalolangi, amuia o e maa ua walaulia i le tali suanga le kamai mamoe. Bertino Maltoto Keriso mawa uma e tātou le ola e whāwawau.
Le alia le tua mamana. O e foai mai e mātou le mālosi nei me alofa whaasakalameta. Whaafou I mātou taitotasi. Whaafou lo mātou puleanga. Ina ia mātou fōlinga I le anga le lei o Keliso. La mātou o le ngalea. O no Keliso lo mātou ali. Alala mai lalo fa mole mole. O lea la ulatu ia ngā solo mai sui o matanga luenga. Pea wa iai le kār. Fa talo faile pikopo ma fa manuia le ola sakalameta. O le sui anga o le ngā matanga luenga. Ma le falo alu tele lava. Sui el mtanga luenga whenga mutua nai. Sangato Yosef Urtania Maria. A oilau sunga I el tamai whaispehe. Pa tamai whaispehe palan pae pae. I antu inatu se I whatangatanga nge ilunga whamulmoli. Ale isa. Matapatapa o. Tanga luenga maile. O pia. Tanga luenga whangaloa. Whale alupo. So mai ai mwhale apuna malufilufi. So mai ai mtanga luenga whatse ila. Whale asi umwhasto uta. Whale wha mwhale ula. Mtanga luenga whale wha. Mtanga luenga whale ula. Tanga luenga fasto time sat puala. Tanga luenga I Lalovaya, Queenship of Mary. Tanga luenga lano, sangato Yohaner Sopele. Tanga luenga le Auvaa, sangato Mikaele. Tanga luenga le Fanga, I Mavaenga. Tanga luenga le pea matoa mua. Tanga luenga le ulmoenga. Tanga luenga lo tofanga. Tanga luenga lo tuanuu. Tanga luenga malie. Tanga luenga malo lo lelei. Tanga luenga malo tau. Tanga luenga matatufu. Tanga luenga maunga masafai. Tanga luenga maunga vaya tmaitai o le angalofa. Tanga luenga momofou. Tanga luenga momotai. Tanga luenga no fualii. Tanga luenga palauli. Tanga luenga palisi. Tanga luenga pautasi. Tanga luenga safata msiumu. Tanga luenga safotu. Tanga luenga safotu la fai.
tanga luenga sala ilua, tanga luenga sala umua, tanga luenga sala moa, tanga luenga sala lolonga. Tanga luenga sa malai ulu, tanga luenga sa matau mawhanelatai, tanga luenga sa musu. Tanga luenga sa taua, tanga luenga sinabonga, tanga luenga siusenga, tanga luenga sorsolo. Saint Anthony Yapia, tanga luenga tiavea, tanga luenga tulaele, tanga luenga ivailele. Tanga luenga vailima, tanga luenga vaitelefou manufou, tanga luenga vaiteleuta, tanga luenga ivaiusu. Tanga luenga i vaivase, malim tanga luenga i vawala. The Carmelite Sisters, Mapui Whangalele residents, SMSM residents, Longoi Polotu Home of the Age, Misio Suyuris of Tokelau, Mauleu Tawulunga Yail Nevasenga, Moa Theological College. Faapaiaga. Ia, malolon sai lo tau nui si uile, tātou tamwhainga le nei Taulaga Paia, o le nganga whaaftai le mwhaina tu uoile, le nea fiafi, ngā le whaamalo, whaaftai, whaaftai le au whaipese le aunga telosia mai moa, mo vi ingo le tua, mantua foi o mo ai le ang kelosia mangai ale la ko foi pese ia le fua. You are keeping the momentum o le legacy o le Theological College Choir ma lo ya so pele ma tusa ma pentito ia ai mesele ai nga pese man la mua le sa tu mua ma le ai ngo sangato Joseph. Ia mese foi kusole malo sio kam fai ko ngo le mai le wa mai pau ai ko fai pese wala mi mika kam ki mai Yesu kam me
mo le whaftai le au talavou mai le Metropolitan Apia, mo le maa au ingo koe alo mai lau lori ave umai le melea. O le ai alu ma whangalele ma mo ngike ma vailoa i ale maa aua au kalavou, maa noi kako au kalavou le West. Whafkai ei mo le whaingara kaulanga nge fiafi. E le ku ua fwel whafkai le Chancellor ma pa ke le pekelo unge, pa ke le siolo la kou o le kako komiki leo whai saungi ngā loku ngā ko kolu lava. Lava ko kolu a fies fukau sanga o whai nge komiki, ai ku i ele avangoa nge kau sanga e oko ai ku kingo le saungi ngā loku ia ka oko ai o le langi le fola sanga pe i o lenga maua mai fo i le si makanga luenga wa uma whaila o kala e le koe ula le whanga fulu a lenga sauli poke wha makanga luenga i nga whai ula i le ka kalo koe ke a kongo ma soangi wha mai ngai au whai whi au a ke i le oso ula se maha ia leo ska i le pipo a whakulo i le ula le whang fulu le ula le whang fulu ke muso e ka uaku makanga luenga ke i fwoi ua ke i fwoi au a ke ia ai kalo aku lea nga e break le mea ngā le awhiawhi ngei o le askofi le asau ngei ia ka ko pakia pakao le aka ko koe foi le ula a lea nga oso ula le asal palema ia makanga luenga i e wha ka kalo kuai ai wha mai whaiwhi awelo la kou o ki a kongo ko iki foi koe ave ese ki a kongo makanga luenga ngā ele elo ia o le anganga ngā whafkai o ka le maangai o ka mai kaisa o le afiafi ngei o le au nganga ngā ave le au nofo voto ka uma whai mai umai ku a ingo i kongo le kako puleanga ia e sui foi se whainga pēa o a kuar kausanga fau maua le maalosi ma le ola ia I'd like to welcome Father Mosese Thompson lewa la afio me ngalue mo le koru kausanga on loan na kako puleanga le lafi koe i mai se pati mo pakele lang saungo mai pakele le fi ngalue town area alo savai o kua yang e kumu mo kua ma savai ia ai e mai se pati leska ko pele leo faife au silinga pele le puleang o lewa ko e foi mai pakele ko rio sa fa ka o ko lia i mapfangalele mai se pati mo pakele ko rio ia mor silo fier ka ko puleanga o le au fongo le po pakele sangele kuila epa pakele ko rio kele ko rio o pakele Ricky Penat, o pakele Petelo Une, pakele Siolo, ia o le Chancellor ma le Vici, ese se o mis. O le aufongo ngā lewa iai, ma le Sicili, o le Peorkala Nuncio, o le kele i o mea manga ia le kupu. Ka ko oko mai mele e whaamalo i ka mai kaisa whelela mo ka ko wa ongal puleanga whaamalo fo ia sita makelita meni wukalia le wala awa koe whaima whaakongo a ongal ka ko e kalesia ia le fo ila kaliu mai ia PJ e ngofo ia le ofisa le sai Sister Evelina i le ofisa o le ka ko loa i e ngā lue whakasi ma le Chancellor I help mai pakele kovi o aingi usi mai Hamilton e sau e whai kako cases. Wai le kele o le anga leo le kue a kako tama whanau lava lewa koe kaliu mai leu ko pakele kovi o, pakele PJ, ai i kongu lava le umbrella i kongu le Chancellor, pakele Chancellor, pakele parkasala. Ia o ngai whaasisilianga ngā ma le anganga fia Manguia le vai a Sasili. Manguia le vai a Sasili. Ia e kele o kapenganga whaafkaisa la whai le afio mai.
Io skaulanga maki a kongo ma le au whainga luenga, ia whaasisilanga. O pākele John Taulaga Paia, ma o le a whakamau Divine Mercy upolu. Pākele pasi, la e wawa ma siolo I sa foku la whai o le whakamau Divine Mercy I sa la whai. O pākele Kevin, fia me, whakamau le au kau le mokele sa la whai. O pākele lea enga, whakamau le au kau I upolu ngei. Lewa fo I langi ka mwhainga pākele lui sa ka mwhainga le kako au kau. Le kakalo mai mo le au kau mal Divine Mercy. O le masingo me, poko ai komesio e kolu. Ale au kau e whailaso ma whau le ko Iesu tamme mea. Masingo se tema, whaile mea la po alava Divine Mercy. Iesu tamme mea se koe whaolaola mai kako I ku ainga ia ngā kau mawhaile kako kamale u ka oko mai kia sa. E whaolaola ia le au kau mal Divine Mercy. Ia o peia wa kele ngese le kako wo, ia o mai koe whaapawa le mea. Manguia le afiafi. Ia whatasi le ali I maoto. Ia whamanuia mai le atua e ona le manauma, le tama, le alo, ma le anganga paia.